Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, mayong aga sa tanan. Ari naman kami sang akon partner sa Kahanginan. Dira sa San Carlos, pakadto sa Inubaan, ang aton mga listeners, mayong aga sa inyo tanan. Board Andrew. Mayong aga man no sa aton tanan nagapamati no sa Bilog Negros Occidental. Okay, so kabalo ka na sang himuon tani. Amo Ang ganit. aton nga imbokada, unahin na Board Andrew. Sige. Short prayers lang anay. Okay. Magaduko kita sang aton ulo no sa pagpangayo sang grasya sa aton mahal na Ginoo. Father God, madamo gid nga salamat nga ini sa nagakatabo nga sobra na isa ka tuig kag tunga ang grasya mo kag ang pagproteksyon mo ara gid gyapon sa amon. Maskin ano kabudlay sini sang kakatabo sa hindi lang sa Pilipinas pero sa bilog nga kalibutan. Kabay pa Father God nga ini nga pagsakripisyo sang imo mga katauhan dire kabay pa nga subong kami naga luhod kag pangayo gid si imo sang kapatawaran sang amon kakulangan kag ang pinakaimportante subong ka pangayo kami sang imo proteksyon sang paghil mo, your power of healing, your strength of healing nga magauntat na initani ang aton pandemic para makabalik naman ang imo mga pinalangga nga kabataan diri sa kalibutan, makabalik sang normal na pagpangabuhi kag pagpalapit sa imo liwat. Ini ginapangayo ko sa imo sa ngalan ni Kristo kag of course kay Mama Mary na amo gid na maga-intercede sang aton ang mga pangamuyo para mabatian. So sa liwat we ask this through the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Wow. Grabe mga pangamuyo daw, pastor. Pastoron gigalya. Kay inagid siling ko gid daw. Subong ginadibuinas pagkikita ini nga programa naton kay isa ka guest nga amigo tas ang una kag gintagaan niya gid simpo ang ini nga programa naton, Board Andrew. Siguro ini saya daw sako-sako ni siya permi pero break man subong ang Congress. Ini siya sikat sa probinsya sang Negros Occidental kag well-known ang ngalan niya ni Produak Bilog ngalan niya ni. Unahon ko anay ang aton nga amigo, Minority Floor Leader sang Congress, Congressman Stephen Paduano. Kong, mayong aga. Mayang Vice Gov, no? Vice Gov Jeffrey. Kung anon muna sa Kongreso, si Vice Gov ni Vice Gov Kong Jeffrey Vice Kong. Ano po sa akon nga putod no sa kay Board Andrew ang ngambal ni Vice Gov do nga sako kita ginibitahan kita ando can refuse to be not to be here no sa invitation ng Vice Governor nga abyan at of course kay Board Andrew. And nice to be back for almost 2 years no. After 2 years, this is once again the first time na nakasulod ko di sa
announcers booths on the YEC. No, mga 2 years siguro, almost 2 years. Amo gani ko nga daw pagsulod mo kay na daw happy gigs lang nga nagkakita kanila nga ari di kay kun gisa sa phone patch ka lang siguro sa telepono nga gina interview kanila pro ato kas Congress. Puti subong niya ari kagidi nagbalik ka for how many years nga wala ka Mga 2 years kapamasyag? siguro, 2 mga years. 2 years. Okay. Almost 2 years. Kay of course kung no mention ko kaina ang imo gidya tuod nga ngalan. So can you give us a background ang let's say example sa politika and then you are in Abang Lingkod party list, ikaw ang first nominee. So jutay lang nga background kay may pamangkot pagid ko nga sikat pagid nga ngalan mo. Sige lang. Okay. Ipabalo da sa Anyway. tanan kay dason. Ginkuha ko na yang mask ko kay ti layo anay man kita nga tatlo. Okay. Pwede mo man makwa na karon kag makilala ka gid nila. anyway, ako na ining mas Kay ina nga itsura ko, way back siguro mga 20 years ago, balaan ko gid do may gamon ako magakalo mo. This is the original, no? Original yung kalo. Pero Ako sa ikaduha nga ngalan. ikaduha nga ngalan na karon. Pero ang una na kay Stephen Paduano anay. Anyway, And then ang political background, okay. Anyway, Vice Gov, no, thank you for that question. Si Congressman Stephen Paduano grew up in an humble family sa Bacolod City. But of course, ang roots namon is with the Yurak and Yurak Paduano Severino family. Parintianay kay Yurak Perer. Oh, yeah. Actually, my father, ang iyang mother was a Yurak, the sister of then the mayor of E.B. Magalona o Sarabia at the time, ang tatay ni Tita Heidi Yurak, no? So, but I was raised in Bacolod City, mga ganisiling ko, permi, kung pag-istoryahan ng ako niyang ngalan as Stephen Paduano, I was born in Bacolod City, though my roots in Sarabia, E.B. Magalona, with, of course, my family is in Bacolod, and until now, except my sister, was now in the US, ang tanan ara sa Bacolod, and my older brother, no, si Warren, si Engineer Warren Paduano, ara sa city of Talisay, and now he resides in Talisay. But ang old house namon is still, with the Paduano side, is still in Barangay Bata, Bacolod City. Ara No? sa bata. Tiga tinupagay lang Tagalina. Elementary, high school ko sa Barangay Bata, and nag-college ko sa Technical University of the Philippines. Pero kabalon man kamo sang istorya, I did not finish my college course because that what the time was then martial law. Balumang mo sa background ko, I was an Karon na ya sa lain naman nga ngalan. No, so I went underground. I was forced of the situation, political situation that time. After that, after 20 years, nagbalik sa Bacolod City, nag-intra na sa mainstream pagpangabuhi sa sosyedad. Of course, I was blessed enough that during that time, I was entrusted by the late governor, former Governor Joseph Marañon, si Maninoy Mo 319, Vice Gov, para magbulig sa probinsya. Dito tagani nakilalahay gid. Yeah, that was Pag mayor the ko first, gid. sa mayor at that time. Pagsugod na hala of the nine na tasbong. Tasbong. So that's why amo na si Congressman Stephen Paduano. Amo na. Okay, amo na ang background ni Congressman Stephen Paduano. Diri naman kita sa sikat man nga ngalan. Karaps niya ang panawag namon sa imo mo. Pero gid ang Karapali Luwalhati mo na hindi bla? Okay. Now I will use my cup, no? Okay, As the okay. signature. No signature ka mo. Sige, go. Anyway, Karapali Luwalhati was a pseudonym by Congressman Stephen Karaps Paduano during the time ara sa underground, no? Actually ko na while studying in the technical from high school, then in college in TUP, I was a student leader activist, and I was forced to go underground, no? I joined the underground movement. That was 1982. Kag ang punta sina, of course, nag-above ground ko sang 2000, no? When the peace agreement was signed by the government of the Republic of the Philippines and the RPMP, RPABP. And finally, before I go back to that question, kung di na nakagalin, and finally, last 2019,
the closure agreement was signed by the Right. President, no? And the group, and well, in fact, in the presence of the President and Senator Bongo and all the security leaders in the country, gin-turn over ang tanan ng mga armas, no? From handguns, pakadto sa mga heavy weapons. Oh, yeah, Heavy rifle weapons nga may mga machine gun, of course, machine gun, 60 caliber, 30 caliber, may RPG, may mortars, no? Gin-turn over kag gin-destroy sa Capiz. Now, going back to sa kay Karaps, no? Actually, unahon ka na why Luwalhati, no? Luwalhati, because the first book that I read about activism is written by Luwalhati Bautista. Ang title it's a red book titled Dikata 70. That was the book that I first read about activism in the Philippines, and I was agitated by that book, no? Now, Karapali, because I stayed and lived with the people of Don Salvador Benedicto in Barangay Bangong Silang, in which it was then the regional headquarters of the RPA, the then RPA, no? Before it was organized and regrouped in the name of RPA-BB, the regional headquarters of the RPA that time is in Bagong Silang. Now, why Karapali? Because the most richest nga mountain, shadow ka, fertile nga mountain, kag ang river dira, amo lang na ang river siguro nga nabalaan ko sa bilog nga Pilipinas, and I don't know, in Asia or even in the whole world, nga ang tubig nagabalik sa bukid para magwa diri sa suba sang Bago. That's why ang Karapali amo nang tiilan gid sang bukid sang Bago River. Manaog na siya sa Barangay Bago sa Bagong Silang, from Bagong Silang, then manaog siya sa Barangay Bago in Don Salvador Benedicto, kag masaka liwat ka magtiyog. Pasaka sa bukid Oh, okay. kag magbalik manaog diri sa Bago. Sa Bago. So that's why Karapali Luwalhati, partner Vice Gov, no? I use the nom de guerre or pseudonym na Karapali Luwalhati, symbol of the richness of the Don Salvador Benedicto Mountain and the river, which is Karapali. And of course, the first book that I read was written by and published by Luwalhati Bautista. I So that's see. why Karapali Luwalhati. Okay, thank you. Kaya tingala naman ko nga. Galing kay kun istorya mo na tanan, kulang ning isa ta ka oras ka Now, programa dire. ganun lang, Tingala ko nga daw pelikula. lapitay ka mo ni Mayor Makmak na kay. Now, allow me to Okay, get my... sige. This na Congressman But Stephen anyway, Karaps thank you. sa ano. Thank you gid sa background sang mga ngalan mo. Duhak bilog. But anyway, that during amo na nga chimpo daw kilala kag sikat kag man eh. So, kung abi i-update man ang aton nga mga listeners kag ang mga televiewers ta outside the country and ari madiri, kung kamusta subong ang aton nga Congress as minority floor leader, Okay. ang budget ta kay ti dira man ko naghalin subong ara daya si Kong Yoyet kamo of the night dira. So i-update ta lang, and then subong naman pandemic i-discuss ta na dugay-dugay basi may ara ka i-update sa mga listeners ta. Yeah. First, before ko mag-touch sa pamangkot mo, Vice Gov Kong, Jeff. Actually, first of all, I would like to congratulate and thank all the members of Congress in Negros Occidental. Now, from the first district, a new fight Congressman Balmayor, and of course, second district, last termer, Bibo Cuiba, and first termer, Kiko Benitez, the brother of Congressman Albi, former congressman, of course, si Ma'am Yuyet, your wife, chairman, in his second term, chairman, sang isa ka major na committee, which is a committee on Kay kabalo ko kamo Health of maga-suportar sa iya. Anyway, So anyway. now, and of course, Ma'am Marilo, now handling the committee on PWD, and of course, Congressman Lim Aw Alvarez, Commissioner Appointments, CA, Pagbalik niya, of course, pabalik-balik na si Congressman Lim Aw, and now, pagbalik niya in his first term, CA Dayon. Now, that's why ako
I owe my position now as the minority floor leader, not only, of course, first of all, to the people of Bacolod, Negros Occidental. Kaya ang bulto sang buto naton is in Bacolod and Negros. But of course, I owe it also to the members of Congress in our province, with all their support, and of course, the Visayan Bloc. Kaya mo nasiling ko gani, ang pagpungko ko when I was elected unanimously as the minority floor leader of this 18th Congress, when Speaker Lord Velasco assumes his office as Speaker, ang tanan-tanan na actually, kuha na siya ng, first of all, masiling naton na that's his vindication to the accusation na ginahaboy against Congressman Albi as the leader of the Visayan Bloc. But above all, it is my gratitude to all the members of the Visayan Bloc which supported me during the fight on the issue of leadership, no, during that time. Kag ang mga members ng Visayan Bloc, of course, the members of the Negros Bloc, nga nagsuporta ka nagbulig sa aton. So I owe it to the Visayan Bloc and of course the congressman in Negros Occidental. Now with regards to budget, kabalo ka man Vice Gov Kong nga ini nga period, ini nga quarter, we are preparing for the budget for 2022. Now when it comes to 2022, may problema lang kita subong because of the Mandanas case, no, which was ruled by the Supreme Court that should be implemented 2022, 3 years after. But of course, talking about the Mandanas, ang ginaistoryan tada is the collection 3 years before the 2022, and that is 2019. 2018. No? 18. Yeah. Now, kabalo ko na Vice Gugkong, kung ma-implement ang Mandanas, ang programa kag ang direction sang Kongreso, of course with the administration, apektado. Kay sili ko gani, every year, si Board Andrew pre-term nga mayor, ang mayor ako gani, way ko kagi, pero intindihan nyo gini, na every year, ang ira sa kada banwa kag syudad, more or less, more at the average, gasaka ni siya 8 to 10%, di ba? And with this Mandanas ruling, which is around 27, more or less mga 35 gini masaka, 35% of the total budget nga ginaistoryan tas ang nagligad nga ara sa national government and of course sa mga congressional and national projects makadto sa local government. LGU. So ang build nga direction sa presidente, ang mga major kag pet project, whether we like it or not, apektado. Okay, that's number 1. Number 2, kay ma-35 mo. 25 ang 27, 26 point something % ang Mandanas plus ang yearly increase. So more or less mga between 35 to 37%. Now, ang problema is apektado siya ang mga proyekto nga gin-set na sang administrasyon for the next 6 years. Kay 6 years man siya mo, by 2022 matapos na siya. That's number 1. Number 2, ang question is, where will we get the 30% of the increase, just in case, o 35% of the increase? Now, apektado gidya ang programa sa mga national agencies. But of course, ang hangapi is the LGU. So meaning, may ara ni sila kung palabutod aside sang ilang budget sa LGU, may ara pag na sila palabuton coming from national nga amo ini ang daw additional income. Correct. This was taken before nga ang ilang income amo ning Mandanas nga case, no? Kay isang mayor ko Mandanas case na nay. Yeah. Kaya supposedly tani that's why ako personally, and of course some if not all members of the Visayan Bloc is in support of the position to change the system or political system of this country kag tagaan sang further power and authority ang mga lokal. Pero kung may nabatian ko sina, ang ilang additional income nga nadaog say ang Mandanas case ni no nagdaog kag may ara sila share sa ilang irat walin sa una. Pero ang dictate kag allocate sina ang national mangyapon. So correct. Authorities ang LGU sa mga mayors nga mag-abot sila nga mga budget sa ilada pero naka-allocate na gali specific nga ibutang mo sa amo nga agency. So meaning daw nag-line budgeting sila na abot. Ay ang matabo sina da Vice Gov kaya bala mo gina. Ang national government of course will protect as much as they can, will protect the plans and direction that was set, no,
sets 5 years ago sa administrasyon. Now, for example, out of the 35% or 30%, di niya naikwaon. So, for example, isay ko na, for example, ang isa ka ba portion sina is kwaon niya sa purpose. Now, kung ang isa ka banwa, may 1,000 ka purpose beneficiaries na ginabudgetan na yearly sang DSWD, amo na siya ang ipapanaog not for the DSWD to implement but the LGU. Kag ibuhin to sa 30% niya. In which naman na siling mo, So, correct lagi siya. free hand yan Wala, ng LGU. oo. So, ang matabusin na, may kabalong line budgeting. Kay diba? let's say ko na ko mayor kag may additional income kuya sa city ko, okay may ara ko nga plabuton, idugang ko ni sa sweldo sa Correct. mga empleyado. Oo. Kay may ara pa akong isang below ang salaries nila, let's say example sa mga casuals nita naton sa LGU ay pa na nagsaka gid depende sa budget mo. Correct. Availability of funds na. Yeah. So That's why correct na siya nga ang aton LGU, medyo clip man ang ilang powers no, with regards to this implementation Mandanas case. Kay national government naman mangita kwarta kundi niya isalpak ining implementation. That's why mo siling ko, gintay ko lang example ang sa purpose. Kay ang purpose of course gina-implement na. So kung pila ang total kung mga 100 billion o 110 billion ang funding for the purpose nationwide, yung 110 billion na tunga-tungaan sa mga LGU, pilang imuda, kag ibuhin sa 30%. And so on and so forth. Pag mo sina ako, pasalamat na lang kita kay at least may nagtupa pa, no? Oo. So sa wala na gid. Pero of course, ang mga nang worries namon, that's why subong, gusto ko lang gali i-update ang pumuluyo, they should not expect now from members of Congress, from your congressman about projects. Why? Because as of now, siya do ka stringent ang menu, no? Kabalo kami no subong sa chimpo nabtan ay patay first term po, last term ka. Mino kilala na may mo. mga 500,000 pang repair and rehab, di ba? Pwede pa na. Hindi ka pasubra ko na no da. Pero What's in subong- there in that menu mo ginaya ang anon mo. Tiyan mo pa nang Sundon. ginaaway naton kaya ang menu subong is minimum of 3 million. Oh. Tapos pag multi-purpose building, isa ka building, 7 million dapat. Kaya ginakuti ko no ni Ping Lacson, permi. Now, but what I'm saying is, what will happen to those projects nga for completion? Kag repair and rehab. Kilala Diba yun no. na subong sa guidelines ng DBM, wala na completion, repair and rehab. Kundi disadvantage man sa Correct. gobyerno nga it should be tani i-rehab mo lang Correct, kay jutay i-rehab ang mo pundo lang. mo kag mas Correct. spread pa na let's say sa Correct. 7 million. Correct. Do tatlo pa na ka pila ka Correct. building da nga i-repair mo. Correct. Kag sa economy Inaya of- isa lang. Ang Kag isa question- lang ka lugar pa. Correct. Kag sa economy of scale, siyempre, kung ang 7 million mo, tungaon mo sa tatlo ka banwa, di ba? Tatlo ka banwa, ang 7 million mo, 2, 2, 2, 3, Oo, at okay. 2, 2, 3. Ang kada banwa, matiyog at least 2 million. Correct. So kung yung 7 million mo, ibutang mo lang siya sa kabarangay ito. At least madugang da, let's say, 222, madugang da economy nila, 2 million na nga barangay. Correct. Ang mag-aubra sila da, hindi man siling ang tao, they coming from lain nga lugar, isaylo mo man to Correct. dayon, so hindi man pwede. That's why mo na ganun siling ko. Dawa medyo- si Kwawi aw. Oh, that's why mo na anyway, may mga negotiation happening now in the leadership kag sa DBM, sa economic managers, but ang Visayan Black ya nagpagawa na kami ito position about the issue sa budget sa Visayas. Kay siya do gid kanubo, siya do gid Kadumdum ka partner atong hambal ko nga ara na kamuda because you know in the history daw I think si kung Stephen kung Karaps ang isa nga majority minority floor leader daw sa history daw ikaw pa lang. So there is a Negros. Yeah, that's why Vice Gobgong. Amo na ginambal ko eh. Now we are trying our best now with the Visayan Black and of course mga leaders ng Visayan Black. Damo posisyon ta damo. Ako minority floor leader, si Ma'am Yuyet, chairman committee on suffrage, ano bala na? Manog election pa. We can use it, diba? Yung position. Anyway, but at the end of the day, we want to
to get the fair share for the Visayas. Kaya permi lang kita yato sa buli. Amo gid. Permi kita Amo gani. pinakagamay. Wow, salamat gid kaya mo Oo. na ginaano ta. Lingko kong abi to focus niya yan ninyo man ang Negros. Oo, okay. Maski kong Albi istoryanay kami na lingko partner anan tanan. Subong amo ni guro nga chimpo nga at least ara da ang leader naton si Mayno. Ara da nga makabulig pagid about sa Negros mga projects naton diri. Oo, that's why nga mo nangambal ko nga siling ko gani kay Kong Albi. At one time, makistoryanay kami ni former Congresswoman Chiding, kay siyang chief of staff ni Kong Limao. Ambal ko sila, of course, pag-abot sa supposedly, pag-abot sa NEP dapat, nakaplasta na, National Expenditures Program, di ba? But, siyempre, ginalimit lang nila subong, naman nasin ko, no, ang mabulig sa Amo to Negros. istoryanta last week, Oo. no? But of course, pag-abot na sa plenary, pag-abot sa appropriation sa deliberation pagkato sa plenary, rest assured nga Maski half lang da makasulod. o kag hindi man tada magtulog kay Oo. di siyempre ang atong landa is we should get the fair share. Di ba? Kay kung kabalo ko yang inyo gid yang pulawanay nga obranay dira during budget hearing. So kag dako ginaing wait para diri sa aton sa province. Kag balo man na sila da nga 16th Congress kita kung tanay Vice Gov Kong 17th Congress Deputy Minority Floor Leader na ko. So kabalo man na even the time of Ma'am Jimmy no as Speaker of the House kabalo man na siya nga that will be unfair man sa taga Negros nga gina-represent ko nga kabalo man na sila nga from the very first day of budget deliberation sa plenary sino nga da sino batindog da sino gagamada da isa kita So, dira di ba nakita ko gid ang Usually, kapisan diba? mo. Hasta sang 18th Congress na ni kabalo man na sa will nito pag-assume namon sa first year of Cayetano kabalo man na si Cayetano though he's not my speaker kin prangka ko siya you're not my speaker prangka kag diretsong istorya si Martin Romualdez ang akong speaker mo ganyan ba na ako siya you're not my speaker though I will respect your position now the time deputy minority leader ko first year nga nagapungko kabalo man na si Cayetano that time kung sino kapadlagan sa minority sa plenary it's me and Kit Belmonte and of course some other members of the minority. Now this time sa kay Speaker Lord sa ginassume namon to si Speaker kabalo man na that's why mang siling ko gani siling ko kay Kong Albi siling ko medyo ano lang sa leadership subong ti karon ya gapulaw bugtaw kung hindi nga para sa akon man niya nga do ang balon mo nga parokyal nga concern ba of course minority ka bilog ang Pilipinas but still hindi ko na sa pag-touch ko ng fair share sa taga Visayas kag taga Negros nakwaya Kun makwaya. Kaligay kung gisa no wala gid no bugit ya katama so ibaw happy kita nga ara ka mo dira so kaya magani siling ko dapat they should understand kay kun hindi ka let's say example ika number 3 nga man kada sa Congress mo may ara let's say speaker tapos ikaw dira may majority and then ang minority so happy kita nga may ari ta nga pero sinisbong sa imo sa probinsya nga makakuha kung let's say amo ni kadako ang pie at least insakto man bala fair lang nga maka-share man ang ini nga probinsya nga dako-dako more project coming in more livelihoods and then ang manpower daglanlanon mo gid ang labor cost kadamo so kadamo sa pamilya makabenepisyo sina okay Kong aside from that last na gilang kuha na mo ang question na kung nga ginagiit ko ng fair share because ang data kapakita tanaw ka Vice Gov ang Negros Occidental sa una third kita biggest voting population so fourth and fifth kagamay sa diferensyanay but fourth and fifth ang pimo position as voting population pero you get that small di ba so medyo hindi fair hindi fair. So, okay ko nga. Ginabili na namon sa inyo ang imo di nga black man sa Negros Occidental nga mga congressmen nga ara na represent sang kada district. But anyway, subong kay pandemic kita kung kamusta ang mga budget naman naton sa pandemic ta. Yeah, well, number one ang that's why nag-file kami house bill allowing the local government units to negotiate and buy vaccines
that will not go through the normal process or the procurement law. No? Okay. So, ginaprubahan na to, and we allow all local government units to use their funds for as long as that fund is for health nga program with regards to vaccines, kag hindi sila mag-agi sa sa regular nga process by procurement. That's number one. Number two, 2 months ago, ang nabatian ko, we still have standing fund sa bayanihan to, no? But just siguro last week when I checked the leadership about the fund of the government sa bayanihan to, ang hambal nila naubos na ko na implement. But of course, ang hambal nila nga naubos implement, for example, kining ginahatag tanga SAP, no, sa NCR Subong and other provinces and cities sa palibot sa NCR. 3 days ago, that's why napagawa ko sa statement ko 3 days ago sa media national, na ka-disgusting. 8% lang ang implementation out of that fund. Basic po, Abi ko natapos na. wala, 8% lang kasi nila. Kung 8% ka, may 92% ka pa nga implementations that was 3 days ago. Okay. No? Tisinin ko, supposedly, nag-learn na kita sa atong nga lessons, di ba? Nga sang nagliga, damo ni kahinay, damo reklamo, bureaucratic red tape, blah, blah, etc. Subong, gintaganang mo pundo da, tapos 8% lang yapon ang inyong nga absorption capacity or utilization nyo. So, may problema. Now, but of course, subong, ginaduso ang bayanan yantry, no? Under sponsorship of the Speaker of the House. Approve ng bayan, why pa? Wala pa kay Pero that is concerned also with the national budget man. Correct, correct. Kung pilang inyo i-allocate dira. kada ko. That's why mga 270 something ata, no? Di- Anyway, ang problema sinada kay ang question perming source of fund. Di ba? Ang source of fund perming. Tapos ang sining ko gani, Aryo, ang irony sina, yung gani ko, pilang savings out for this quarter. Di ba supposedly you will have a fund na available kung may savings ka. Nang pamangkot, pilang savings subong quarter from January to March. Kay that can be used to fund bayanihan tree, di ba? So hasta subong may klaro, but of course kabalo ka gid na Vice Gov kong nga ang oversight function sa Congress kung i-obrahon niya lang pwede gina siya ritoki, pero kung isado ka malas-malas mangita because of this pandemic nga sang lain sang una sa chimputa na pagpatawag mo ya committee hearing ya gadi naguso tao to. Amo pa Subong natani niya pamangkot virtual. ko sa imo man kong kay why dugay man kudra 9 years kadamo na sa mga amigo tada, and then nabatian ko lang may matek sakon napatay si amo ni nagtaliwan. Kung sano ang vaccination nga gin-allocate sa Congress because you have this 6,000 employees. Correct. Dira, sano ang mano kay ti Actually, dugay na damo mga amigo ta mga bugado pa correct. nagtaliwan tungod sa Correct. COVID. Correct. Actually, Vice Kong, ang timetable ni Speaker is between May and June. Okay. Now, ang isa ka Mayo lang da man nga balita, over and above sa budget sa Congress, no, in which every member of the House was given at least 5, no? 5 members, 5 persons that will be identified by the congressman, each congressman. Tapos sa staff naman, tanang staff sa Congress, at least 4. So, for example, kung ako chief of staff ni Congresswoman Yoyet Ferrer, I am allowed to choose at least 4. Pamilya ko, bata ko, asawa ko, etc. Ay, okay. No, so, between May and June. Now, nadugangan pag ina siya, kaga muna yung manaming ang balita kung madayo na. Si RSA, si Ramon Ang, nag-commit na siya, kaya nagbakal na sila mo, nag-transaksyon na. Mag-abot ang vaccine nila, they will give at least 50 vaccines. 50,000. 50. 50. 50 vaccines in every member of the House. Oh, grabe. Oh, 50. Ayo, ha? Now, Sponsored by Ramon Ang, Ramon ha? Ang. That's Okay. around mga 30 million. Ginsuma-suma na mo ni Kong Albi. Anyway, ang hambal ko naman during the leadership meeting, sining ko,
Speaker, kung ang vaccination will happen in Manila, wala ginapulo sa amin sa probinsya. Because we cannot let our people in the province to go to Manila just to vaccinize. Gasto tanan. So, ang suggestion ko to, by region, ang nakaalat sa amon niya sa Negros Occidental, Negros Occidental, dalon nyo lang sa Region 6, kami niya bahala magpa-travel, patabok, diri sa Negros Island. Para ang ako si Congressman Paduano, si Congressman Yuyet, Congressman Bibo, etc., etc., will select at least 50 people to be vaccinated by that source coming from RSA. So, ang gobyerno, at least, makabulig-bulig kag magaan-gaan. Di ba? Pamagaan mo. Pag ilata ka milyon di. Correct. Ang bureaucratic red tape, madula, tanan-tanan. So, that is an initiative being undertaken by RSA as a private and businessman diri sa aton sa pungsod, no? And we're happy about it. And hopefully, napanghuyo to lang tani mapadisig mag-abot. Trong timetable is between May and June man daw. Now, going back Dali to, na lang, to next Congress, month na lang. yeah, going back to Congress, Kong Vice Gov Kong, at least pag umabot Oo. ang vaccine, wala ta problema sa mga staff ta to, mga empleyado ta. Why pa mabalaan ko na nga brand? Actually, duwa to siya Astra or Novavax. Novavax. Sinovac. No, Wala. Novavax. Novavax Oo. siya. So, pero anyway, amo na subong ang problema tadi Sinovac. sa Negros problema tadi sa Negros no, nagpasta sinika na tong iban. Oo. Tapos may order ang FDA kag ang IATF, DOH nga Hold anay. Subong nag-go kung naman. below 60, Oo. below 60 hindi na pwede kay may mga blood clotting kag etc. no. Kung diri sa ato niya, daway pa man cases wala, na mo na eh. Wala. Natabo lang ni sa European countries Yeah, lang. Katugnaw dito, hindi Yeah, naman kag ang rate siya to kalayo mo. kalayo man. Sa 3 million nga gin vaccinate sa Dua, AstraZeneca. tatlo? 0.00025 something. Dua. Ay, siya to kalayo. Ti amo na siling ko, makulbaan kita, but of course, ang gobyerno they're trying their best, but sometimes Sa ang una bureaucratic blakong, red tape aragid. pagsugod pagwa ni isang vaccine gambal iban una lang mo subong ga dinagusto Oo. na niya unahan yun ako kay ti grabe na gid kita mo ang bago subong COVID ang variant subong grabe ang spreading do kadasig. Well, talking with that again, pandemic do kadas mana pandemic amo na lang ning issue ta COVID. Board Andro may update kada tubla kay naging discuss ta nga ma-lift na ni ang moratorium. Well, So, no, gitawgan ko kay na si Doc Shepard. pero I think ang moratorium na ma-lift isang ato man nagkala-cancel sila nga flights, Canceled no? na flights. Pero nakakuha na sila sang sa ilang, RT-PCR. oo, nga test. Pwede sila ka balik, Pero pero nila, pero i-required tagid required din sila gyapon. gyapon ni RT-PCR as RT-PCR. they land sa Oo, Negros Occidental. Why niya bayad? Why na bayad? Why niya bayad? Pero may holding area kita nga pagka-swab ta sa ila, Hulat hulat sila sang result, kag kung negative, pwede sila Labuyan. lakat na sa Oh, lugar. anyway, nila. isang result is only 24 hours mo lang mo. Di okay. Makaya LGU na balik naman ta sa puno. Oo. Pero pag lipsin balik gid kita Sa sa 101. 101. Ang iya sa ITF nga hindi sila kasakay dito sa Manila. Pwede sila magpa-swab to. Kung hindi sila magpa-swab to, kita mo draga sugod ang burden sang additional expenses. Kay tani iya diriya sa ato niya kung niya karaps. Amo na. Willing kami tani siya nga kung diri sila pag-abot swab libre. Yeah. Kay ang resolusyon sa LGU to kong kag ang amon kanday gob nga i-allow lang iya pakadto diri. Amo tong resolution which endorsed also by a regional IATF sa national IATF nga i-allow lang mga kuturan ta magpuli diri pero kita ya mapaswab wala na iya gasto. Wala na iya bayad. Actually, kung Tiway pa ang tanawon result. kung tanawon mo gid ang amo na siling kung bureaucratic red tape. Kaya kung ang requirement mo at PCR sa Manila, pwede na i-fake, pwede na tanan.
Kaya nagakladak pa na gani. Oo, pag-abot mo di sa Bacolod ya o sa Negros sa sila, ipakita mo lang pero fake, tapos fully ka, infected ka gali ya. Pero kung ang So, fake carrier sina, ka. because magbayad ka fake barato. Oo, that's Sa si required ka to 5,000 to tikaluo yung mga kauturan. That's But right. anyway, that's the rules, that's the policy. So hindi Pero- man ta siling hindi na sila ka hindi Pero sa pagsunod. lain, Sa lagid. Kay supposedly, kita Nga, ya, tani kita dia libre. Ya, kita- I-allow lang nila Ya. pakatude. Amo na ang ginhimo sang probinsya kag sang LGU. Nga resolusyon niya, i-allow nyo lang mga autora namon. Yung balik diri sa probinsya, kay kami ang mapaswabs na libre. Pero of course, may protocol kita nga ara may holding area kita, iswab ka mudra sa airport o kung sa seaport nga diinda. And then, pagkagwa sang result, kung negative ka, pwede ka nakapuli sa inyo balay. Pwede, kung positive ka, so idiretso ka gid sa quarantine facilities. balik na sa kay actually, kung ano lang interest, ang interest niya sa Santa Negros siya, to protect the health. Kita ya mo ginayang health situation priority sa taya Negros. ang Samtang sa Manila, ya, gusto na niya i-unload kag i-decongest ang Manila. So, amo na kay siling ko, supposedly, ang policy should be based on the situation of each and every province. Sa aton di, kaya ta nga ipaswab libre, tanan-tanan. So nga, piliton mo yaya, Kadidtugid. nga diktugid mo RT-PCR, tapos pag-abot din, hindi mo pwede ma-quarantine, hindi mo pwede ma-hold, kag hindi mo pwede ma-swab. Amo na siling ko ngayon ni isang polisiya, isang national government kung isa, wala gidya gatalang kag hindi applicable sa Tanan. to, kag sa konkreto nga sitwasyon sila to pwede malutsan daya, fake. Pero kita din, di kita ma-fake. Hindi Kaya dalawang gid. naman to kag ipa... kita gid ya gidya. mapa-swab sa Ang ilang. imo lang ang imod, ang iyalang dalusot is basi mag-false negative, di ba? Positive sa pero result, false negative, but of course, syado ka gamay sa porsyento sina. Now, that's why mo na sila ko gani, nagdigat istorya na kami ni Secretary Galvez. Kaya medyo miguay kami siya na. muna. Kabalo Oh, naman bangod sa OPAP siya doon na naluting. Istorya na kami sa COSEC. Please consider lang ang 5 kaya namon mo, dire. Kaya ginisto na naging meeting katubayan ako sa MyLGU. 5 kaya namon na disek. Kaya ginambala mo ko ni Boss Albini nga tao, gibe siya. Kung kaya na din namon sek, ngay facilitate ang pag-test kapag swab sa tanan-tanan nga nagasululod. But ang hindi namon maintindihan, why don't you not allow us to do it? Kasi rin ko, senior mabuli ang kuan ang traveler, ILSI man o ROF. Kasi ko, pero at the end of the day, wala man sila gasto. Kag safety tanigid. Oo. Di mo na. Anyway, gin-refer ya kami to actually kay Yusek Dinsing sa DLG ba. Okay. Tapos kid, that's why mo na isa ko na vice gugkong nga until now wala pa sang positive nga resulta ang sina. Kung si Inday Mateo gatanaw gid sa to no. Ay, Inday Mate, good morning. Dito kamera, Ariglio. Sige, kita mo kong Kilala mo ba ko? Joke lang, joke. Mate Espina, grupo ta. Of course. Oh. Inday Mate, good morning. Kita mo kong daw kadasig lang sa chimpo. Gani. Kay last week kadamo-damo sa nag-text di sa ako, isang cellphone ko ni ga monitor ko diri sa Action Radio. Tapos isaylo ko naman sa text, hindi ko na akong isa ma-mention okay. ang naga-text da. Sige na saylo ko lang na. So, sige Kong, ang final words mo, kamusta? Ano ang plano mo di sa Bacolod? Okay. Bacolod kang sa Talking probinsya. about, I was so disgusted this morning before. Okay na, sige. Amo na. Before I arrive in DYEC no dire. Kay may isa kami ka church nga group, na member. Well, in fact, he's not an ordinary member, leader gid siya. Dira sa katedral no, king choir ko da no. Anaway mong group namon. Na positive na infection siya. So the whole family was quarantined. No? Kagapon lang din siya naman yaging kwato sa pamilyan siya. Why man sa gani kabalo din ang ginambala na siya nga hindi ka pwede nga dalon to sa Alihis quarantine facility kay puno na to. Why naging lugar? Oh, so diri siya gibutang sa may Avenue Suites, no? So of course, concern namon wala sang mabulig siya kay ting bilong ang pamilya naka-lockdown tanan. So kami nag-pledge kami. And of course, ang masakit na da, kay sila pa mabayad mo for the next 14 days. Kung dira ka 14 days, dira ka gid sa mga hotels. ikaw mabayad mga 30,000. So medyo masakit sila. Now, basiwa employee na. Anyway, nag-decide kami kagabi, istorya na kami sa akong nga wife, nga kantuan ko lang subungaga,
kaya tawag mo sa sang aga gid kanina, mga 8 o'clock. Ambal ko siya, ko, then sa nang imo, dakwan, bulong, vitamin vitamin C lang, wala sa zinc, wala supply nga zinc, So, wala. ikaw ka muna Kami na, provide no? tab. And of Ay, course, man. ang balayra, nagambag-ambag kami, so siling ko, madakadto ko dalawang kong vitamins, no? Para siya for the next 14 days, kag ang initial nga payment sa, And when I arrived at the Avenue Suite, wala tiya tao, ang pulis mag-o duty. Front desk ko ay Wala sa tao sa front desk. information na Wala, nothing. Sa istorya akong pulis, sininga sir, bago ko din na-assign, direct, Way way manalungong kabalo. pa. Tigin bell namon to, wala gid. After siguro few minutes, mga 10 minutes, nagkanto ang kwan. Isa ka babae to, caretaker nga naka-red, sininga, pangitaon ko sir, etc. Ulat mo kong ulat, tapos hindi pa maklaro kay maski dito sa logbook, way ngalan sa akon nga so amigo meaning nga why pasyente. gid gali may Wala, why in that's why- charge. Sili ko, that's why, is this the services that the Bacolod people deserve? Especially sa mga pasyente, ikaw na magasto, ikaw na matag sang bulong, vitamins, ikaw pa bayad sa hotel na, tapos, ang mabulig sa pasyente namon to ay kaya sa sapon. Tani may city health representative Correct. na dako At kay same time- balo ka hindi niya trained ang mga hotel crew dira mo. So iya na tani take over na sa Correct. pagsulod. Kagang Because- malain, sang huli, it turned out nga ang receptionist o in charge sa hotel ato dito sa likod kay hindi sila allowed dito sa Nalo. reception area. Sinong ano sa Wa tao? instruction ay tanan, wa sino matubang sa tao. Wala man to sang city employee nga to dito nga mag-guide sa whatever. Namin ko ano siling ko, is this the services that Bacolod non deserve, especially sa bumay pandemic? Maski ang balong pa Vice Gov kong nga today is Sunday. Pati- They're under pandemic, under state of emergency because of this pandemic. Tapos, kay Domingo, hindi kayo mo mag-opisina, hindi ka mag-duty, or wala gidya, sang ginasan niya tao da. So kung may police man da, hindi man na i-field yan. Pagbantay man lang Correct. niya Ang sa police, bantay which man is siya- no, hindi man kilanlan ganina. That's why, pero I really salute Kilala. the police, Oo, the nga ara policeman sila, nga ha? to digto. Nga nag-facilitate pa? O, nag-facilitate. Eh, kita mo na. Ga-explicar pa sa akon nga niya, sir, pasensya kay ka, sir, kay relibo ko di, bago lang ko di. First day of duty ko di. Why po ko kay Chinti. Kami ko, Vice Kong, and I hope this is not also happening in the province sa atong mga quarantine center. Ako ay sigurado ko quarantine center naman sa Ibi Magalona ya. Mayo. Sarabia ya way problema. May ara iya nga in Oo. charge nga Kay tao. daw kompleto ya Well, kag ang sistema. kung sino na- man daga pamati niya para man niya sa aton tanan o kung basi kung may jutay lang lapses o kung diin na nagadto ang nagabantay dira. Kaya please lang itubangan nyo man ang concern kay basi way takabalo kung may matabo daabi sa isa ka dira naka-check-in or kung diin man nga agency sa Bacolod nga in charge nila o kung maybe basi province pamangkuton ta na. That Kung is kaya sino. mo na ang balga ni Vice Kong. Nasiling ko, for example, hypothetically, for the sake of argument, if my patient, my friend, no, nag-ital-ital to, na nawag sa amon, kadto kami sa hotel, Wala maya sang sa mga tao. tubang sa amon, ano ba na, Kag dyan Diba? ay ka daw, may ano tong in charge ang bahay to kay ina nga, hindi pa saya gali ano daw siya na daang. oo, Daw ga crew lang pang limpyo da caretaker. Nagpangita sa Hindi na naiyaya obra. Sa uligin pamangkot kong babae nga nagatag sa konsang resibo because nagbayad ko, ma'am, naway ka mo to, singko are you an employee of the city of Bacolod? Siya, no, sir, ano ko din, sabi niyo, sweet. Ma'am, naway ka mo to sa reception area, kaya hindi man sila magsugot, sir, nga dito kami, Sinong pati Sino to karon ang ang matubang sa amon to si Lingko? Kaya ari ka diyo gani sa likod. Namin ko Vice Gov Kong. Ama masakit lang da kay nabulayan ng tao, i-shoulder pa ilang nga bayad sa Bayaran. hotel. Tapos ang mga vitamins and everything, alin pa sa mga support sila kag migo nila. Tapos ang pa nga serbisyong ihatag sang So kabay pa may Dati. basi mabatian man na nila. You know sometimes kilanlan tagaan tagid mayo nga serbisyo ni kung mo. Kung ari ka man sa Bacolod o kung sa probinsya ka man dapat amo na natabo sa ila tatapon taman. correct dapat gid. Oo. Dahil siya mo nagaling siling ko kalain lang kayo na nga, I think the people of Bacolod don't deserve this kind of services. Okay. And they're- So they're kabati na especially na mga kamo ha. pasyente. Board Andro, kita mo dali na lang ang Amo. imong final words da kay o kadamo-damo sa Yeah, anyway. naga-login sa Facebook sa Action Radio.
sa ilaning nga live streaming. So, sa last week, why ta mag-greet ang iban? Amugit. Pangayo ko pasensya. Ini naman, basi kung hindi ko naman madabutan eh. Anyway, may partner. 10 minutes pa kita. Mangayo lang ko, allowance 5 minutes. So, kay 11:55. Anyway, sugpunan ko lang ang kay Kong Karapsta. Siguro, each time tikitaya Vice Gov sa province niya, tinguan, tagita ng kita mo. Nagpadagdag ta curfew Oo. para Isama na. ma-arrest ang Naway problema. Siguro, subong nakita ta, no, nga ako yaway man ko kontra, but I'm trying to suggest na ang aton na ginaublan sa province, kung pwede, mag one step back ang official sa Bacolod, kung sino ang magandang handle, kiti, the mere fact nga puno na gani galing ila facility, namin sina, ang cases gisaka. Gasaka. Kiting rason mo lang nga wais lang nagiyo kay wala pang cases gisaka. Yung mga hospital sa di Kong. Amo gani, but the mere fact, no? Naman eh. The mere fact nga puno ng ila facility, namin sina, gadamo ang gadamo. Gadamo na. So, tani lang ayoon taning Bacolod nga And then, ang ato try na to do ginakater some, sa yes, provincial no? hospital, 40% taga Bacolod. Una, that's why, no? Try, Si ang aton dia doktor nga in charge amuya ang nag-submit sa no? aton. Try sang to realize the data. problem na kung kinalano ng 11 o'clock ng curfew, panaog na ugon ta, liyog lang. Iti No, ang- kay ti the whole Bacolod is province. part of the province. Oo. Useless karon ng aton ginaobra sa province kung hindi kita mag-upod tanan. Ay, So, mula na yung hakon. And don't of course, separate, abe. Sige na lang. Kaya kung ako makambal ni Kron. Hindi, Going back naman last year na nga nagwa nga lang Jeffrey Ferrerdis Bacolod. So, sige lang. Anyway, mga kilala kung kaserbisyo kita, i-anon tanagid lang. Nga, it should be my uniform lang nga mga policies. So, Kong Karaps, final words mo man. Oo, salamat gid ha. Sa invitasyon, it's a pleasure to be back again after 2 years. Of course, kay brother ko, kay Otto, Gapamati na di si Brad mo kung gisa. Eh, Brad mo gid yang amigo namon ni. Ano? Idol ka na eh. Anyway, thank you again, Vice Gov, sa invitation. Sa tantanan, sa management and staff ng UIEC Action Radio. Salamat gid ka, and I hope na makabalik kita liwat, no? Kilanlan ba? Thank you gid Kong. Kong Stephen Paduano, minority floor leader sang Congress. Board Andrew. yeah, Gob, mayong ugto lang, baloy ko si Gob ka pamati ni Sato. Si Gob ka pamati man eh. Oo. Good afternoon, Galigov. Kay basi ako man makadto man ko siguro basi buwas mapasan Carlos ko. Kay basi upod man ta, migo ta tubla. Sige na lang. Condolence lang ko sa family ko ida. And then Board, okay na? Okay na, Vice. So, let's go sa mga greetings naton. Bawo ka jutay sa Chimpo. Kaya ang akon magulang ka pamati gijalin sa New York mo si Dave Ferrer, kag si Cisco Sandra, si Melchor Rumbines mayong ogto sa inyo. Kay Gabs, ano ka mapuli? Di, Gabi Normiliusa. NYPD, retired na siya. So, pangitaan na kademiga. And then, amigo ta, Board? Hindi kagid maglipat sa akon ba tunto man ni si Apple, oh. Oh, sila to ni partner Filimon, kilalan kay Brad Alfredo Ferrer, kay Ryan Soriano, yan. Oh, kita na kami last week sa kay office ni Gob, sa kay Romeo Idanyo Jr. Mayong aga kay Migo Talaria, Laricon, kay Joseph Quadra, good morning. Okay, good morning. Kay Reyti imo man niya, si Reyni daw nagkanto niya na Isla Carlota, may ano ni siya, Ray Paduano. Ano mo ni Kong? First cousin. First cousin. Kay Mitzi Estacio Mitz, mayong ugtoda taga Carlota kay nang kay Delpha Losada, good morning. And then kay Linden Navarrete, mayong aga man, good morning. Ano ni man, good morning sis. Kay Annabel kabaw si Attorney Palik. Attorney mayong ugto man da kay sino, kay TV, kay Helen Sareta, good morning. Kay Cap Jerby Cap, may gintext ko da gapon sa imo mayong ugto na da. Kay Corazon Inaw, kung Stephen Caraps Paduano, bang lingkod, very good. Kay Maria
Christina Rubin Baustata. Okay, pawari na amigo ta. Amigo Alex Montesa. Alex, mayong to. Thank you gid. Kag Dalin Pahalonggo. Okay. Morning guidelines ang traveler. Okay. Lang, sige lang. And then okay. Inisla kay Marilu Aries. Mayong agada sa imo kay Rose, kay Maninay Kabugason, kay Ma'am mayong ogtolanda, kay Manjo Arneho, okay, mayong ugtoda, si Mel Rose Pamilyaran. And then okay, sino pa din? Bernadette Gani, watching from Laguna, thank you. Okay, si Inday Raji. Okay. Sino pa din mo kadamo? Kay sa kaibigan ko kay Nida Orozco Needs. Okay lang. Kamusta kayo diyan? Okay, kay Darrell. Ay, mo ni amigo ta Darrell? Vice Darrell na Vice, mayong ugto da. Shine Del Rosario. Good morning, Shine. So, kay Joseph, okay. Kay Ding Dong, si Beridong, amigo tanga pulisa. Tapos, Disamparado, June, mayong ogtoda sa Silay, okay. Bobigo ta David, okay. Partner, mayong ogto, David Lacson, ari pamati manggali, okay. Kaya, sino ni si Fatih Slimy? Slimy, Hinday Tutang. Idlaw mo ko David pa, Melchorita Ferrer. So, mayong da prima. Sino pa? Dennis Roma. Good morning, taga San Enrique. Mayong to kay Junilo Norby. Yom. Mayong ugto da sa inyo kay Elia Jam. Kay Mohamed Raim sa Drini, Saudi Arabia namin Saudi Arabia. Okay, taga Diri Mangguro ni. Kay Bugi, nablos ko, Bugilo. Kay Brad Boyet si Brad, mayong tulanda. Sino pa ni Charmel Caspe, Cham, mayong ugtuman. Sino pa? Gregory Martin Valdivia. Dapat i-shout out sa mayor. Okay lang. Shout out. Dupol. Okay. Mayong Mayor Kabalo na kamo sina. Sige lang. Abot tayo dyan. Kay sino pa gini? Kay Joseph Quadra. Okay. Kay Donald Mersol. Kay si Bord Joben. Bord. Gali ami si Bord Joben. Pamati man. Kay George Arnel, morning bossing sakto kay Kong Karaps wala gid ya ang sige sige lang makibot lang kamo na o si posisyon ay kay engineer wala ospital sa Bacolod about sige lang mga concerns niyo ni ano ta na sa proper time and proper venue ilang kay David Cockery is watching. Okay. Thank you. Kay John Mera. Okay. Thank you, kid. Ay Liya. No Lima Ilom. Mayong ugtunol, mayong ugtoda. And then Oslo mo kadamo-damo. Hindi ko naman ni maubos nimo. So may duwa pa ko ka minuto kung isan lang ka minuto to. Okay, thank you, kid. Okay, kay Elro Aso Raliv. Idol. About tatlo ka idol bo thank you gid my idol pagid sa manaog tatos dalom namo na nato ang aton yung mga namo na sa mga fans ta to kay Atayde Dan ibuga primo good morning si Dan primo ta Dan Atayde nga pamati primo idlaw na kami sa imo ba pakita ka man sa amon primo Jan Go good morning vice kay board member Andro kag kay Kong Paduano okay taga Murcia ni parts kay Noel Umanya. Well, monitor kami by Umanya family sa Pacol bago ako niya mga constituensa. Mayong tulanda sa taga Pacola. Okay, si kay Himotia, kay Allen, good morning, monitor man.
kaya Pinky Saldivar, Harry Poscablo, Henry Gali. So sorry, hindi ko kita mayo eh. Kay sino pagid Ramel Ogatis, Anoy o from La Carlota. Mayong ugtolanda sa mga taga La Carlota. Ay Jan Pabilona. Okay, Tamyaw Kulang Family Pabilona. La Carlota man. Okay ba, pasensya na gid kay John Padilla Patricio, mga parinti ko ni sa kay Inday kay Daxin Padilla. Okay, kay Noel Umanya, monitor ko man hidlaw man niyang akon pa prima ni gintext siya sa kagabi nga hidlaw sa sakod sa Facebook ko no. Kay Inday so isa pagid kay Dopol. Okay, hindi ko na okay na niya kay Lilibet Samburg o Australia ni si Beth mayong to Edgar Colero. Okay. Okay, tapos na tanan na. Hindi ko na damo dio. So una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,